Tuchun ah kei zong caanṭha ka hmuh ve i kai lawm tuk. Hika hin a kan ṭhithruaitu kan lead pastor Reverend Dr. Lal Cung Awi cungah siseh, a rianṭuan hawi kan pastor le dihlak cungah lunglawmnak lianpi ka ngei timi kha hmasat bik ah van chim ta ka duh. Cun keimah zong hika hin kanmah Khrihfabu chungin cawnpiaktu dingah pakhat ka van i tel ve i kai lawm tuk timi kha van chim ta ka duh. Kanmah Khrihfabu chungah hin kan pastor le siseh, cun kan member chung zongah Bawipa nih a hmanmi hna tampi kan i ngei hna i cu bantuk Khrihfabu nih caanṭha platform a van kan serpiakmi hi a sunglawi khun. Mi Khrihfabu ah va kal i kan chimmi nakin mah le Khrihfabu te ah chim zong hi kan tha zong a nuam. Cun kan tha zong a tho timi te kha van chim ta ka duh. Le tu kha minute nazi pal 12 le 15 tiang tis le 12 tiang chim ko ning caan kha ka van ve lo ṭhan lai i kan timetable ning te khan kal khawh kan van i zuam ṭhan te lai timi te kha van chim ta ka duh. Atu hi suimilam 11 a si i 12 si ahcun suimilam pakhat ka ngei tinak si ti. Okay, le suimilam pakhat chungah hika hin bia kan i ruah ṭi hna lai. Tutan ah hin ka hin conference ah bia na chim ve lai an ti tikah hin topic pahnih an van kan pek. Pakhat cu bianabia zumhnak kong he pehtlai in na kan chim duh maw ti zong kha kan pastor le nih an ka chimh. Cun silole Khrihfabu he pehtlai in maw na kan chimh la ti si i Khrihfabu lei in support seh ti kha keimah nih kai thimmi te a si timi zong kha van chim ta ka duh. Le hika hin tlang kan tar kanmah kan tlangtar cu nihin Chin Khrihfabu tonmi ṭhithruainak le zuamcawhnak ti kha kan van tar phawtmi si i hika hin ka chim tikah hin ṭhithruainak kong rumro si loin Khrihfabu pi nih zeidah kan ton ve mi si timi macun kanmah Khrihfabu tonmi lawng si loin kanmah bikin CBC USA rampi Khrihfabu hna teh zeidah kan ton cio hnga aw timi ka ruahmi tete kan van chimh lai. Bible conference si tikah zeiti si poah Bible zong kan kau ṭi caan um te lai. Macun kan rel ṭi caan zong um lai. Macun a karlak ah kain kan pastor pa nih chim bantukin mai te hi van kan fianh tah ti zong ah khan fianh khawh si lai. Macun keimah zong nih khan kan zo nai i ah hi nu hi hi pa hi cu vei lo bia ngai rua lo tiah kan ruahmi hna kha ka van in hal lai i a mit hna kupa mi nan um ahcun ka van in hal lai i cu tikah ready tein nan rak um hau timi zong kha ai in van chim ta ka duh. Le keimah nih tutan ah chim ka duhmi cu issue kha atu nai kan chim in nihin kan tonmi kan ti tikah hin kan tonmi thil hi a tampi um. Sihmanhsehlaw cu tampi cu dihlak in ka chim kho hnga lo. Le cu tikah cu ka chim ka duhmi tete cu bianabia Khrihfabu ṭhithruainak kong si i bianabia ka halmi bia pakhat cu zeidah a si? Aho nih dah Khrihfabu aho hi dah Khrihfabu hruaitu a si? Hna kha kan zoh lai. Macun deacons tiah kan timi aho hi dah Khrihfabu ah bawmtu an si? Cun bianabia ah ahodah Khrihfabu vision pi a hmuhsaktu le a kalpitu ding a si? A hruaitu he pehtlaimi si tikah mu. Pastor le hna hi kanmah chung lawngah si loin kan community, kan miphun tiangah a hruai kho ding, influence a ngei kho ding an si hnga lo maw? Cun kanmah Laimi Khrihfabu ah keimah nih cun a um tuk lo tiah ka ruahmi a um zong um men la ka ruahmi cu zeidah si tiah cu Khrihfabu mah cu pastor le kan si ah Khrihfabu kan si ah zeitindah social justice timi he pehtlai in kan aupi ding a si lo maw? Bianabia ah sexual abuse a um. Bianabia ah vale nih nupi le cungah nehsawhnak kutthlaknak a um. Cu bantuk tete issue tampi kha Khrihfabu nih hitin maw ṭhut sawhsawh in kan ngeih lai i hitin maw kan hei liamter ko lai. Stand kan lak ding si lo maw? Voice pakhat in kan dirkamh ding a si lo maw? Ti hna hi keimah nih cun ka hei ruahmi cu a si. Khrihfabu ah hin Kawlram tein Kawlram Khrihfabu tam u hi nu pastor kan cohlan hna. A cohlang lomi cu tlawmpal te lawng hi kan um tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw zeidah kan ngeih lo ti ahcun deaconess timi Khrihfa upa khan nu pakhat hmanh kan um lo. Ziah Khrihfa upa zong ah khan nu upa tiah an i tel ve ding a si lo maw? Ti hna hi kei nih cun nihin Chin Khrihfabu hna kan i ton kan tonmi tete ah hin Khrihfabu chungah hin kan ruah dingmi tete hi a si tiah hin ka ruahmi cu ruahpi kan duhmi hna cu a si. Le cun pakhat ummi cu atu kanmah Chin miphun karlak ah kan Khrihfabu in khuadang ah an i ṭhialmi hna an um. Business ruangah maw, an rianṭuannak ruangah maw, sihmanhsehlaw kan member an si peng. Vei lo cu tikah vei hi Khrihfabu ah hin a langhlat member kan ti la maw? Um khawh si maw? Mah hi kanmah nih teh kan duh ding si maw? Bible nih dah zeidah a chim ve hnga? Mah cun kan Khrihfabu chungah a langhlat si lo i a chungah um ko natein biakinn zong a phan ti lomi inactive members kan ti la cu. Cu hna hi teh zeidah kan ruah hitin maw kan hei chiah sawhsawh hnga? Hei chiah sawhsawh i member ah hei rel i pum zong ai pum lo, cheura cheukhat zong a pe ti lo, thawhlawm zong a chuahpi ti lo timi pawl kha zeitindah a si hnga? Local church tiah kan i timi hi teh zei deuh hi dah si hnga timi hna hi ruah ṭi u sih law a ṭha ngai hnga tiah khan ka ruah. Macun kanmah Chin Khrihfabu ah hin Laimi Khrihfabu ah hin a um rua lo tiah ka ruahmi cu zei a si tiah cun developing leaders timi mah khakha a herh ngai tiah ka ruah. Bianabia kan pastor le hi pariat kan nei hna. Leadership development program kan nei maw? Anmah pumpak nih an tuah maw? Timi kha biatak tein kan hal hau. Cu bantuk pawl kha current issues kan ti la cu tu lio ah nihin kanmah ICBC Khrihfabu siseh cun kanmah CBC USA Khrihfabu hna kan cuanh tikah hin hi vialte hi hal biahalnak ngeih i cun biaruahnak zong hi kan ngeih a hau tiah hin nihin ni caan ah hika hin ka ruahmi tete cu a si. Le ka chimmi hmanh kha tu kha pasarih pariat hrawng um kha aw mah kha kha bei kan dih kho te hnga maw dek a si khawh chungin dih khawh dingin kan i zuam lai. Curuangah cun tutan conference cu Bible ca kan cawng pinah khan zeidah tuahter kan duh hna tiah cun nan thluak kha rian ṭuanter u tiah fial kan ti hna. Khrihfa timi cu thinkers ti si. Khrihfa pawl hi khua ruatmi an ti peng. Theology te pawl hi kan ti Paul kong kan chim khua ruah hau cu. Khua ruah lo ahcun ṭhanchonak zong hi a um kho sasai lo. Le tutan kan Bible conference ah Bible nih zeitindah a chim, kannih nih zeidah kan ruah hau, zeidah kan tuah hau timi tete hi biatak tein khua ruat ṭi hna u sih tiah hin hika in sawm kan duhmi hna cu a si. Le hika hin Khrihfabu hruainak he pet aho sat hi dah, aho nih dah Khrihfabu hi hruai ding a si tiah khan ka van luh hlan ah aho dah hruaitu a si timi te kha van chim ta ka duh. Cu hruaitu sining te kha ka van langhter lai i cu tikah na mitthlam ah cuang la. Aw hruaitu timi cu mah hi bantuk mi nu mi pa pe si hi timi kha a van lang la. Kannih Chin miphun hi hruaitu kan ti ahcun zei hi dah duak tiah kan thluak nih a tuak tawn ti ahcun position a ngeimi kan zoh tawn. Le kanmah nih hruaitu kan ti ahcun title a ngeimi kha hruaitu ah khan kan ruah tawn. Le tutan ah kan chim tikah hin title a ngeimi kha hruaitu an si lo tiah ka chim duhmi si loin sihmanhsehlaw cu title lonh in rian a ṭuan khomi a hruai khotu timi concept kha ruahter kan duh hna. Cu ruangah cun ka chimmi ah hin zeidah um lai ti ahcun hruaitu kan ti tik hna ah khan bianabia ah Reverend Dr. Hre Kio amah cu senior pastor si. Reverend Dr. Hrang Hlei amah cu kan congregational health pastor si. Cu bantuk i lawng khan si loin cu bantuk lo hmanh in aho nih dah aho hi dah hruaitu a si kho timi tete hi tu chun ah kan zapi tein kan ruah ṭi hna lai. Ka van in zoh tik hna ah hin kai lawmh ngaingaimi cu hika hin kan nu le kan pa le tam ngai in nan ra. Kai lawm ngaingai. Ma cun saduhthah ngai ahcun nanmah nakin a van no deuhmi kha van ra ve hna seh law cucu a van ṭha khun hnga timi kha van chim ta ka duh. Zeiruangah ti ahcun cu no deuhmi no deuhmi generation younger generation tampi kha kan i cawnpiak hau. Pakhat le pakhat thazaang kan i pek hau. Cuticun Khrihfabu ah khan tampi a cawlcang khotu ding hruaitu tampi a chuak kho lai timi kha hika hin ka van ruah ruangah khan a si. Cu ruangah cun thaizing a tang rih i nizan ah thawngṭha bia kan chim bantuk khan a no deuhmi nan theihmi kha kha nan nupa in van ra ve u nan rak ngai ve lai tiah kan sawm hna lai. Kan sawm kho la maw? Minung pakhat nih tuah khat te nan sawm la. Mah kha si ahcun mino lawng kha tam ngai in kan rak chuak kho te lai timi kha hika hin van chim ta ka duh. A si ahcun hika hin Khrihfabu ah aho nih dah a kan hruai ding a si timi chim hlan ah hruaitu hi ahodah si timi te kha hika hin pakhatnak ah van chim ta ka duh. Hruaitu timi definition hrilhfiahnak tampi a ummi chungah fiang ngai i hika hin a chimmi pawl hruaitu lei thiam cawnnak ah a thiammi pawl thiamsang pawl anmah nih hruaitu hi ahodah si timi who is a leader hruaitu hi ahodah si timi an chimmi tete kha pakhatnak ah study kan tuah ṭi hna lai. Cun aw hitihin hruaitu timi cu hitihin pei sala cu tiah a muisam a van langh tiang kha chim ka van zuam lai timi kha hika hin a van chim ta ka duh. John C. Maxwell timi pa nih hin zeidah chim ti ahcun hruaitu timi cu ti lam a theimi si lai ti. Cun cu lam ah cun amah kha a kal lai ti. Cu lawng si lo cu lam kha ti mi a hmuhsak hna lai timi kha cu John C. Maxwell nih a chimmi bia cu a si. Cu ruang cu nihin ni caan ah hruaitu pakhat nih a kalnak lam kha a theih lai tiah chim duhmi cu zeidah si tiah cun goal tung a ngeimi a si lai timi kha a si. Who knows the way timi cu way timi cu a kalnak lam timi cu goal tung a ngei lai. Cu goal tung ah khan a kal cuahmah mi si lai i mi kha a hmuhsak khotu a si lai. Le cu ruangah cu hruaitu pakhat a si timi cu zeidah a ngeih lai tiah cun goal tung a ngei lai. Phundang, phundangpi chim ahcun vision a ngeimi si lai. Kan Khrihfabu ah hruaitu simi nih cun kan Khrihfabu kha khoika zawn ah dah ka kalpi lai timi lam a theihmi si lai. Cu lam ah khan amah hrimhrim zong a kal cuahmah lai i cun mipi nangmah le keimah kha cu lam kal kho dingah a kan hmuhsak khotu, a kan hruai khotu a si lai. Cu bantuk kha hruaitu a si tiah khan John C. Maxwell nih cun a chim. Hika hin tampi hi vei lo fanu fapa a ngeimi nan si. Cun chungkhar a sermi lawng te na si. Hihi chungkhar hrang zong ah hin a biapi ngaingai. Zeiruang dah ti ahcun kanmah miphun hi organization level timi bupi level ah siseh, macun family timi chungkhar level zong ah hin ai hruai khomi kan si tawn lo. Curuangah cun nu le pa nih nan chim tawn kha, kan chim tawn kha, e ka fanu le ka fapa hi hruaizia kan thiam lo, kan hruai kho lo hi, rak kan zohpiak ko hi, tiah curuah khan Sunday school sia siamah hna nan bochan tuk hi aw. Nan chimmi cu kan hruai kho hna lo. Cu ruangah cun innchungkhar level zong ah khan hruaitu ṭha kan herh. Hruaitu si na herh. Kan pale hna, kan nule hna nangmah hi hruaitu ṭha na si ahcun na innchungkhar hi ṭhanchonak lam ah nikhat hnu nikhat panh khawh si. Cu ruang cu atu nai chim bantukin hruaitu timi cu kalnak lam kha a theimi si lai. Innchungkhar tampi bia kan hal tawn tikah hin kannih miphun nih kan ngeih lomi zeidah si ti ahcun family nih goaltung kan ngei lo. Hei ruat duh law rian kan ṭuan nazi pakua kan hei kal i rian kan van ṭuan i zanlei panga hei lawi usih. Rawl te kan hei chum kan hei ei, TV te kan zoh, dum tuah duhmi te nih khan dum te nan hei tuah, Facebook a kau duhmi te khan nan hei kau. A van mui i thazing tuan te ka thawh hau ti nan it, kan it, thazing kan tho, kan bawa hi makha bak si ko. Cu tikah khoika dah ka kal lai timi goal tung ngei lomi innchungkhar kan si sual ahcun atu ka chimmi ka tho lai, ka ṭuan lai, ka ra lai, TV te ka zoh lai timi khoika hmanh phanh lomi innchungkhar kan si kho. Cu ve bantukin Khrihfabu pi zong si. Khrihfabu pi zong kan hruaitu hna nih hin khuazei ah dah kan kal lai timi anmah nih an i fian lo i kan mipi zong kha khuazei ah dah kan kal lai timi kan i fian ve lo ahcun khoika hmanh kan phan lai lo. Kum thong nih le kum 20 le kum hnih maw si kum thum lio ah hin CBC USA conference ah speaker ka rak si khawmpi ah mu. Le cu lio ah ka rak chimmi cu Khrihfabu hna innchungkhar hna ram hruaitu hna nih goal tung timi vision ngeih herh tuk zia kong ka rak chim. Cu ka chim hlan ah hin Khrihfabu pawl i website vialte study ka tuah. Website a ngeimi paoh kha. Aho hi dah fiang tein an kalmi lam hi an i theih i an Khrihfabu an hruai cio hnga timi ka van hlathlai tikah hin cu lio ah hin ka hmu lo ti ahcun ka porh tuk hnga maw? Khrihfabu pakhat nih khoika dah kan kal lai timi goal tung kan ngei lo, vision kan ngei lo. Kanmah CBC USA bylaw le constitution ka rak rel i tinhmi tiphunphai cu pali panga kan um ko natein khoika zawn hi dah kan kal lai? Hi nu kum hra khoika zawn dah dah kan dir lai? Hi nu kum 20 ah cu hitin kan si te lai timi chunmang saduhthahnak vision timhnak pakhat hmanh kan hmu lo. Kan hmuh lo ahcun cuti ning te kan kal la. Atu zong ah kanmah CBC USA chungah pakhat le pakhat bia kan i ruah meeting ah kan chim tawnmi cu kha kum 20 dawh si cang hi khoika dah na kan kalpi lai kan pa le hna kan u le hna kan ti hna cu atu hi biatak tein tharchuah cian a si lo maw atu hi kan kan organize kan bupi hi biatak te i khoika dah kan kal lai ti fiang te i a theih i kal caan si ti lo maw ti hi kan ruah tawnmi cu a si. Cucu chim duhmi cu cu nih ai cu he ai pehtlaimi cu hruaitu kha kan si. Cu ruah cun John C. Maxwell nih chimmi kha hruaitu timi cu a kalnak lam kha fiang tein a theih lai i cu lam ah hin amah hrimhrim a kal lai. Kawl pawl nih nga pyaw ti lo lo, nga lo ti lo lo ne timi kha si lo. Ka chim ning in tuah, ka tuah ning in cun rak ka zul duh hlah timi kha hruaitu a si lo. Hruaitu cu mah lam ah a kal lai i ti cu lam cu mipi kha a hmuhsak hna lai. Leroy Elms nih a chimmi cu zeidah a chim rih ti ahcun hruaitu timi cu ti midang nakin a hmu kho deuhmi an si lai ti. Cun midang nakin a hlat deuh in a hmu kho lai ti. Cun a van chim rihmi cu midang hmuh hlan zongah a hmu khotu ding si lai ti. Mah khakha hruaitu hna i a yi a chin kan ti la cu an sining an an quality kan ti lai cu. Cuti si loin mi nih van chim hnu lawnglawng ah lung a pemmi cu hruaitu a si lo. A si tak e kan nih miphun ah cun chim chim kan thiam kan chim tawnmi cu mai ka ruahmi bak si an ti. Thil pakhat kan chim ah hin dawkaw a ka ruah lengmang mi bak na chimmi a si ti. Ka thinhang tuk le voikhat cu cawnpiak dang ah tutan ka chim dingmi aw nan ruah ciami te lawnglawng dawk ka chim ko la cu ka ti hna. Ahohmanh an ruahnak an chim ngam ti hoi ti lo. Le hika in chim ka duhmi cu hruaitu pakhat hi visionary a si hau. Visionary timi cu khuazeika hmun ah dah timi hi khua a ruah i a kalpi a kal khotu, a hmu khotu, mi nakin hlat deuh a hmu khotu, mi hmuh hlan zongah thil hi a ruat i a rak hmutu a si hau timi zong hi hika hin kan hmuhmi cu a si fawn. Cun pakhat te hika in van chim rih ka duhmi cu zei a si ti ahcun hruaitu timi cu ti mi thinlung lak khotu kha an si ee ti. Inspire timi influence a tuahmi kha a chim duhmi cu a si. John Adams ma cun John C. Maxwell zong nih chim cu leadership timi cu influence ko nothing else nothing more zeihmanh hi chap ding hi a um lo ti le nihin ni caan ah hin zei hi dah hruaitu kan dirhmun ah hin aho thinlung hi dah kan lak khawh timi kha a rak biapi tuk influence timi hi hruaitu nih a ngeih dingmi kha a si. Title nih a kan pekmi influence percent zeimawzat um. Sihmanhsehlaw tunai ka chim bantukin title nih pek lomi influence kha hruaitu nih hin kan ngeih a hau timi kha hika hin van langhter ka duhmi cu a si fawn. Hika hin cauk pakhat ah Five Level of Leadership timi cauk pakhat um i cu cauk ṭialtu pa nih a chimmi cu zeidah si ti ahcun title i bochan i a hruaimi pawl cu ti hruainak ah a niam cemmi step in mi a hruaimi an si ee ti. Mah khakha cu title pek ah cu aho paoh nih khan hruai khawh dawh a si. A cheukhat cu nan ṭuanvo a kei cu ṭam ka dih cang le ti ah dawkaw zeihmanh nan ṭuan ti lo cu. Mi thin zung lo nan la ti lo. Ma cun kei cu ka ti lo ti mi zong nih nan chimmi an ngai ti lo cu. Zeiruang dah cun mi thinlung a la khotu kan rak si lo kha a rak langh zia kha. Mah kha zawn ah khan hika hin hruaitu timi cu mi thinlung a la khotu, mi thinlung a hip khotu, Ma cun a huap khotu kan ti la maw? Mah hihi hruaitu hna nih an ngeihmi thil ti khawhnak cu a si timi kha hika zawn ah hin van chim ta ka duh fawn. A donghnak pakhat te ka van chim lai. Cun bia kan i ruah hna lai. Warren Bennis timi pa nih cu zeidah a si ti ahcun hruaitu timi cu ti Vision kha ti, nan goaltungpi kha ti, chunmangpi kha ti, reality timi a tak ah a thleng khotu si la ti. Vision ngeih hi first step lawng a rak si ai. A cheukhat cu atu hi vision kong kan van chim cio i vision hi atu hi ngeih hram kan van thok thluahmah. Khrihfabu tampi ah CBC USA Khrihfabu tampi ah. Sihmanhsehlaw a cheukhat cu cu vision ngeih kha vei lo a za cang tiah kan ruah a rak si lo. Vision ngeih kha a hram thok step lawng kha a rak si i cu vision kan ngeihmi chunmang kan ngeihmi pi kha a tak ah vun canter khotu pa kha nu kha hruaitu kan timi cu a si ee ti. Warren Bennis nih a chimmi cu mah kha si. Leadership is the capacity ti. Capacity timi cu thil ti khawhnak, ability, thiamnak a ngeimi, skill ngeimi, cu vialte kha zei ah dah hman ti ahcun to translate ti. Vision pi kha a tak ah canter dingin a tuah khotu pa kha hruaitu an si ko ee. A cheukhat cu chunmang kan ngei cu sihmanhsehlaw kan thi lan kan thi lan lo tiang kha cu chunmang kan manhmi kha kan phan bal lo. Mi tampi hi majority ti si cu cu hruaitu kong a cawngmi nu majority hi ti cu bantuk chunmang ngei lo an um ti a ngeimi kha ti tuah bal lo pi hmu bal lo pi in an um ko ee. Sihmanhsehlaw hruaitu timi pa cu cu goal tung kha a ngeih i cu goal tung a kalnak lam phanh dingah khan biatak tein a cawlcang khotu, a tuah khotu pa a si ee ti. Summary ah ka van chim lai. A tlang a tlang komhnak kan ti la cu. Here it is on the map. Ai. Hruaitu timi cu ti The one who knows where he is going a kalnak lam kha a theih lai i ti. Hi lam ah khan he is able to take others along with him. Cu a kalnak lampi ah khan amah pi lawng kalmi si la lo ti. Midang kha ai ṭhit khomi si la ti. Hruaitu hi ol lo aw. Hruaitu si hi kan hei duh cio le si. Kan van ṭuan taktak tikah hin kan tlinh lo taktak kha si. Lungre thei taktak kha si. Kha hruaitu timi cu a kalnak lam kha a thei lai, vision a ngeimi si lai cun cu hmun ah cun midang kha ai ṭhit khomi si lai ti. Followers timi zultu um lo cu hruaitu cu kan si kho hoi ṭung lo maw? Mipi kha kan hruai kan ṭhithruai khawh lai ti. Cun cu mipi nai ṭhithruainak a sullam cu ti. Nangmah nih chunmang na manmi silole bu nih chunmang vision kan ngeihmi pi kha tlinter dingah khan ṭuanpi hawi kan herh ti. Cu vision pi kha tlinter dingah khan ti cu mipi kha kan hruai ee ti. Cuticun kan hruai tikah ti mipi kha a hramhram piin he an duh na lo piin rawtmi si lo ti. Macun an duh na lo piin kha mai rian ṭuan tiah fialmi si lo ee ti. Cu mipi hrimhrim nih khan hruaitu pa nih a saduhthahmi a chunmang a vision pi kha amah hrimhrim nih khan tlinhter a duh ve ruangah khan a kan zulmi si lai. A ka van chimmi hi a tlang ka van kawm ti le a buai chin rua dah ka ti. Ka van kawm ṭhan lai. Hruaitu timi cu a kalnak lam kha a thei lai. Cu lam ah cun mipi kha ai hruai kho lai. Cu mipi cu a hramhram in kan kawh chawm ruangah zulmi si loin vision kan ngeihmi pi kha anmah hrimhrim nih tlinter an duh ruangah zulmi an si. Cu ahcun van phoih rih usih law, van zoh rih usih law zeidah kan hmuh khawh ti ahcun hruaitu i rian cu hruaimi hna sinah Mirang holh in vision casting an ti i cu vision pi kha kan hruaimi hna thinlung ah a caam a caam nakhnga kan hruaimi hna nih kan vision pi kha aw keimah vision pei si ve ko hi ti tiang an pom khawh tiang kha chim le rel le ṭuanpi kha kan rian a si ai. Mah kha rian kha a har ngaingaimi rian ahcun a si. Mipi nih hin ti hruaitu sawhsawh hi an zul duh lo ti. Zei bantuk minung lawng dah zulh an duh ti ahcun ti vision a ngeimi hruaitu lawng kha zulh an duh ee. Atu ah hin kha chuak u si law kan hnu ah rak ka zul u tiah in ti hna ning law pa zeizat nih dah na kan zulh hnga? Ka chungkhat pawl khua ruat sasai lo in dah ti lo cu midang cun na kan zul la lo. Zeidah na kan hal hnga? Van chim hnik u. Kha a leng chuak si rak ka zul u ti ning law Zulh ding ah zeidah na kan hal hnga? Khoika dah na kal lai? Mah kha si cu. Khoika dah na kal lai timi cu zeidah na goal tung si? Khuazei ah dah na kan kalpi la? Cucu vision kan timi goal tungpi kha si cu. Zo, mi nih hin hruaitu sawsawh hi an zul lo. Sihmanhsehlaw vision a ngeimi fiang tein hika zawn hai dawh kei ka kal la hi tiah a chim khomi hnu kha an zulh. E si tak kei zong mah kha hmun ah pei kal kai timhnak a sau tuk cang ka duh tuk nak hmun si kan zul lai a timi an um lai. A cheukhat cu ah tiah nan i ruat lai i hruaitu nih khan hika zawn kal a ṭhatnak kong kha an van in hrilhfiah lai i nan i fian tikah khan e siseh ziah a ṭhat tuk ṭung ka ra ve lai tiah nan ti la. A cheukhat cu nan i fiang rih lo i nan tang ta la. Mah khakha hruaitu hruaidan le hruaitu nih mipi kan hruaidan hi a si timi te kha hika hin van chim ta ka duh. Mah khakha bu level, Khrihfabu level in tuah lawng si lo i tunai ka chim bantukin innchungkhur khar level zong ah hin pa le na nangmah hi hruaitu kong fiang tein a theimi na si hau. Nu le hna hruaitu kong ai fiangmi nan si ahcun atu zing kan van chimmi atu minute 20 hrawng kan van chimmi na van i fiang hmanh ah hin tampi an bawmh cang la. Ce cu ruangah cun family kan timi innchungkhur kha level ah cu bantuk herh bantukin bu Khrihfabu timi level le bang ah cun a herh chinchin a herh chinchin. Khrihfabu tampi hi khoika dah kan kal lai timi thei loin dawh kan um ve cu. Atu nai kanmah pumpak rianṭuan ning dawh kan ṭuan ve cu. Zarhpini program te kan ra lai. Silole Saturday ah nupu program maw? Ah silole CE program mino maka program te kha kal i khoika dah kan kal tiah theih lo awlte. Cun pa bu nih kalnak hmunkhat, nu bu nih hmunkhat tinmi rak ngeih ve ti zong kha a rak olte. Bupi timi cu tilawng bantuk kan si hau. Kan zapi te a chungah ummi cu tilawng nih kan kalnak lam kha a kan kalpi i kan zapi te kan tuahmi vialte cu cu lam pakhat, cu tinhmi pakhat, cu vision pakhat phanh ding ah hin kalṭi, kalrual, ṭuanṭi a haumi kha kan si. Cucu hruaitu hna i kan rian bik cu a si ko. Mah kha hrawnghrang ka van i chim ah hin hruaitu hi hitihin pei si hi tiah na mitthlam a van cuang maw? Ziah a pengpa kan Khrihfabu hi holh thiam lomi lawng te pe kan rak si hi. Van holh ning u. A cuang pah maw? A cuang ah cu a zak. A cuang rih lo ah cu peh dawh ka duh rih cu. A cuang ah za. Cu ruangah cun hi kan kan van chimmi ah hruaitu timi cu a fiang komi cu ability a ngeimi si lai. Competency ti zong an ti. Ka. Kannih miphun ah hin hruaitu kan i thim tikah hin concern ka ngeimi um tawn. Kanmah CBC USA chung rampi zong ah hin a caan caan ah hin aho hi dah hruai a thiam, aho hi dah a hruai kho lai ti hual lo hual loin atu cu amah caan si ko seh ti dawh kan kal tawn cu. Amah cu kan khuami si le aw ti dawh kan kal tawn cu. Cu bantuk nih hin kan institution i quality kha a zorter. Kan ṭhanchonak vialte a kan phihpet ai. Cu ruah hin a taapmi miphun kan si kho cu. US rampi ah hei phanh zong ah khan lampi ah ai taapmi kan si kho. Cu ruang cu hi kan ka van chimmi ah hruaitu timi cu biatak tein vision a ngeimi si lai, thil a te khomi, ability a ngeimi, skill a ngeimi, technique a thiammi, capacity a ngeimi si lai, competent leader a si lai. Khrihfa kan si ruangah khan spiritual leader a si hoi lai. Makha te pathum pali tal kha cu a ngeimi hruaitu kan si hau. Tu cu biahal duhmi nan um ahcun caan ka van onh lai. Nan kut van thlir hnik u law. Kan pakhat. Kanmah kan Khrihfabu i kan buai ngai mi maw? Kan pastor te zong hruaitu an si, an zumhnak zong aa lo lo mi. Kan nu zong he mah ruang cun kan zumhnak zong aa lo lo. I keimah zong kha voikhatnak cun Pathian hi khuazei ka poah a um timi le um kho timi khan kan pastor zong hi phuih hni an um. Cun kan nu zong hi a um timi in a pom i kei hi um kho timi in ka pom i a um timi khan voikhat cu ka kut ka thlir i mah zong kha ka ngaithiam ICBC i kan tlaihtleng pakhat a si ca khan khi a a lo i a um timi kha cu ka kan nunnak ah Pathian sin i khukbil thla ka cam i ni hnih ni thum chung ah a um kho timi nih khan ke CBC USA nan tlaihtleng ka hin ve biak ṭhahnem Dr. Hrang Hlei kha mah ai an tlaihtleng kha kei ke tlaihtleng si ve kan nu nih le Holy pa te pawl Reverend Hrang Cung nih nih a um timi kha aa tlaih ve tikah khan mah ruang cun kan pa Van Lian pa zong siseh nangmah zong ma he kan tlaih pakhatnak kha Pathian he khuazei ka poah a um tima a hman hnga a um kho timi kha kan hrilhfiah ve ko lo ma kha zapi lungfimnak midang cu tho ti hlah. Nangmah nawl rumro khua na sa yo. A ṭha tuk mai hi bei lo ka chimmi kong he cu ai pehtlai lo. Le mai kan pastor le hi ka au ah ṭha la. Ka pa Van Lian pa nih in let seh law ṭha cem la mai. Ka pa na van leh la maw? Atu chimmi kha kan hnulei i ve lo an rak chimmi kong si rua dah ka ti. Ka pa kha zaangfahnak tein microphone te kha rak kan pek piak u law. Kho timi le um timi kong kha si ko hi. Veite a bia van let loin ICBC kan thoknak in nihin ni tiang ah hin kum 20 hrawnghrang si cang si kaw. Vision zeidah si ti hi keimah nih kaa khat ma ka chim bal lo. Zeicahtiah cun vision ti cu Mirang holh a si i chunmang ti si kaw chunmang sawsawh cu ah tiah zeihmanh ka rel ka rel bal lo. A chunmang sawsawh men cu ti khi si. Sihmanhsehlaw ICBC nih a hram thawh tein kan i thih cihmi cu holh tampi a hmangmi fing le tlang phun tampi a rami kan si. Halkha zong kan um, Mi e zong kan Zokhua zong Senthang zong Thlantlang zong a phunphun kan i cawh tikah thinlung pakhat i fun ding kha a biapi tuk hringhran. CEBC a dang te nan rak um, ZCC dang te nan um, kan nih kha khilei kal zong kan duh lo, hilei kal zong kan duh lo. Pakhat ten dir usih, i kom usih ti kha kan vision a si kan ti lo hmanh ah kan i seh chihmi si. Mah khakha kan i komh khawh a si ahcun kan dam lai. Na holh i kan hman si ahcun mah khakha kan vision cu kum hra kum hlei nga rau. Atu ah hin kan tlinh tiah ka ruat. Kan dam tiah ka ruat. Le kan hnulei ni kum hnih kum thum in kan thok cangmi cu Bible ah kan nunnak bunh usih kan ti. Cucaah Khrihfa upa zong Bible study an tuah, mino zong nih an tuah, nu zong nih an tuah, Sunday school zong nih an tuah, pa bu zong nih an tuah, pastor zong nih kan hruai hna. Le vision ti kan hmang lo nain hi Khrihfabu hi Bible ah aa bunhmi siseh kan timi kan thinlung tein le makhakha kum hnih kum thum a kal cang tu hnu kum nga kum hra zong kal kal cang lai ka ti. Cucaah kum khat ah tu kum hna cu Bible conference vei hnih hna kan tuah hi le a biapi tuk tiah kan ruah ma kha kha. Cucaah kha bantuk kan i tinhmi kha kan vision cu si ko lo maw? Si. Si. Kha bia si ka lawm. Ka van le cawlh si. A ṭha tuk. Atu i kan senior pastor pa nih van chimmi kha kan Khrihfabu nih kan sehchihmi mah kha vision timi kha sehchihmi zong kha leh khawh si ko goal tung ti zong chunmang ti zong ah mo le mah kha te kha a si le Hika hin kanmah Khrihfabu nih hin vision statement te pawl zong kan nei. Vei voikhat kha kan lead pastor pa he khan kan van kan rak zoh ṭi le mah kha kha ṭha tein an ṭialmi kha um. Le kanmah Khrihfabu hi vei a ṭha ngaingai ka ti. Le mah belte vision statement kha cauk lawng ah ṭial khawh si lo. Hi mipi hrimhrim nih khuazei gah dah kan kal lai timi kha kan theihter hau. Kan theihter lo ahcun an duh ning in an rak kal kho te. Pathian zaangfahnak in nihin ni caan tiang ah kan Khrihfabu Bawipa nih lam a kan hruai, kan pastor le a hman hna, kan upa le a hman hna i mah kha kan kal cuahmah. Le le bu level ahcun biatak tein keimah nih ka duh ning le bang ahcun kan pastor le nih thawng an thanh tawn hi aw thawng an thanh paoh ah hin kan Khrihfabu nih kan i sehchihmi hi hi dawh si ko si hi timi atu ka pa nih a van chimmi kha Bible lei ah kan ṭhang lai Bible ca chungah kan lut lai timi hi kan sehchihmi si hi aw Cuti si loin atu nai i kan naupa nih hal bantukin kan pastor pa pakhat kan hal tikah aw ka ruah ning ahcun hi hi lei ah kan kal ko hna lo maw tiah van chim. Pakhat van hal tikah le aw kei nih ka ruah ning ahcun hiti hna si ahcun kanmah kha unified vision timi bupi nih kalpi awk tlak dingmi tinhmi goal tungpi kha fiang tein a ngei lomi kan si khomi cu si le ka pa nih a van hrilhfiah cu a ṭha tuk. Kha midang a dang te comment ka pa bantuk comment tuah duhmi nan um maw kan pakhat hi ka hnu le pakhat salam o. Zaangfahnak tein mah hi kan mino le maw okay hi ka in rak kan bawm u law kan i lawm. Ka hin vei lo nih Jubilee macun khi ka hnu lei ah khan kan upa pakhat salai. Hruaitu pakhat nih tinhmi a nei lai ti si kaw ti. Khrihfabu nih hin minung tinhmi in ma kan kal lai Pathian tinhmi ning in dah kan kal lai. Ṭha tuk ah. Ti. I Khrihfabu si lo ahcun minung tinhmi ning kha a phunphun um lai kha mah chung khan kan duhmi kan i thim ko lai. Sinain ten Khrihfa kan si tikah cun Pathian tinhmi kha kan ruah hrimhrim hau. Not my vision, God's vision a si hau. Te i Pathian tinhmi cu zeidah si? Mathai 24 hleili chungah khan fiang tein aa chim. Vancung pennak thawngṭha kha miphun kip sinah chim a si lai. Cu hnu lawng cu a donghnak si lai a ti. I a donghnak timi cu Jesuh Khrih ratnak hnga ding kha si. Jesuh Khrih a ratnak hnga ding ca i kan tuah hnga dingmi cu khamhnak thawngṭha miphun kip sinah kan chim hnga dingmi kha si. I mah cu kan tuahnak hnga ding cun The Great Commission nih a zulh. Mathai 28 18 pakul tiang nih khan a zulh. Miphun kip sinah khamhnak thawngṭha phuan ah kal u timi kha si. I Khrihfabu nih hin kan main goal hi zeidah si? Kanmah minung kan vision in ma kan kal lai, God vision in dah kan kal lai. Ṭha tuk. Amah hi pe rak cawnpiak ter ding si. A thiam bak hi. Le na chimmi kha kan van leh ta la mu. Le na chimmi kha a dikmi si. Le vision kan ti tikah khan minung kan chunmang sawhsawh le kan seihkuyin sawhsawh kha Khrihfabu level ahcun kan tuahmi si lo. Macun kan Khrihfabu nih kan neimi vision statement kan zoh tik zongah Bible chung i an zoh i mah hi Bible cawnpiakmi cu a si timi te kha an lakmi si. Le a dihlak in ka van hmah tha lo le si kan lead pastor na na nai hmah tha maw? Ka van hmah tha mi cu church should be a church driven by love timi tiang ka kai hmah tha. Dawtnak nih a monghmi Khrihfabu sala. Dawtnak cu khua dah rat Pathian Pathian dawtnak in mong u sih timi kha a si cu. Curuangah cu kan tlangtarpi kha pakhat le pakhat i daw u timi kha a va a va fun le a tang a tangmi kha ka van thei ve ti lo. Le ka hei chim duhmi cu pastor pawl nih an ruah tikah a biafang in cun minung lei biafang a si ko la Bible ca thengtheng a si men la lo. Sihmanhsehlaw concept khoika in dah mah hi vision hi kan van lak khawh ti ahcun Bible ca chung i zohmi kha van lak khawhmi mah cu mah hihi kan Khrihfabu kan i tinhmi siseh tiah chim khawhmi cu si. Le na chimmi a dik tuk. Pathian vision si Pathian vision cu Bible nih a kan langhtermi a kan chimmi kha a si. Mah cu cu tikah mah cu Khrihfabu kha pakhat le pakhat focus an an lo lo. A cheukhat bianabia discipleship lei an focus. A cheukhat kannih cu bianabia missionary thlahnak lei ah a cheukhat kannih cu hika chung member biatak te damnak ṭhawnnak Pathian bia theihnak lei ah ti a phunphun kha a um tikah a cheukhat vision statement cu khi a kaupi in an la. A cheukhat cu bi tein mai te lawng kan tuah lai tiah bi tein lakmi tete zong kha a um. Cu tikah pakhat le pakhat organization cu ai lo lo. Macun vision kan ti tikah vei lo kawl holh kan i hlan cun tatamat the mu mai thengtheng lawng si hau timi tatamat the kha si loin a concept le Khrihfa bupi nih an i tinhmi cungah khan cu tinhmi pi kha Pathian bia in a rami si ahcun mah kha cohlan khawh si ko. Khi ka hnulei ah khan. Ka lawm siapa. Atu kha vision kong deuh ah a si rua tiah ka ruah i na kan cawnpiakmi ka lawm ngai. I tawite biahal ka duhmi cu na tinhmi zong a si ko lai nain mah kha zeidah rak kan chim chih kho lo ti ka duhmi cu how, when, where timi kha vision kong ah khan zeitindah na kan cawnpiak te hnga timi kha. Okay. Siseh, ka chim ka chim duhmi kong hi hruaitu kong si. Vision kong taktak kha si lo. Ka chimmi vialte cu hruaitu cu goal tu ngei lai, vision ngei lai. Cu vision ah a kalnak ah khan mipi hruai khawh lai, mipi kha an duh na loin hruai si loin cu vision tlinhter a duhmi hrimhrim kha anmah hrimhrim nih tlinhter an duh ruangah a ra vemi an si. Cu ruangah cun hruaitu cu vision pi kha a tak ah a thleng khotu a si lai timi kha kan chimmi cu a si. Cu ah khan vision kong te kha kan chimmi si. Atu na van chimmi kha how timi strategy si mu. When zeitikah where timi pawl kha a bik in how timi hi nikhat chung chim ding kha a um. Cu ruangah khan hika hin a dangdang tete ka chim duhmi issue kha an um tikah kan van tong kho lai lo timi kha van chim ta ka duh. Mah belte where timi kha cu atu ah kan Khrihfabu nih kan tuah cuahmahmi chungah chim khawh si hnga. Ma cun when timi zeitikah timi cu atu hi kan Khrihfabu cu kan tuah cuahmah ti si tikah khan mah kha kha mai pahnih kha cu leh zong hei ol deuh hnga. Okay. Hika in pakhat te van um rih kha. Ni ne ka zung kai ni sinan Jessica pa nih biahal tu an rat ve hau a ka ti. Mah ca cun ka ra. Jessica pa. Jessica pa a sawm da nih a dik rua lo. Atu kha vision kha kan van chim tikah leader nih vision kha a von phah ding khi si. Mah cungah cun bupi kha kal ding phun khi si. Community tampi le Khrihfabu tampi ahhin mah kha vision a phahtu ding kha minung pakhat te si dawh dang khi ca an ṭial lengmang. Single pastor church, pastor pakhat te lawng a umnak Khrihfabu ah pastor nih vision a ser lai, mah cu zulh ding si lai ti phun khin um lengmang. Asinain tuchan ahcun Khrihfabu ah hin pastor zong an tampi, hruaitu dang zong an um lengmang ve. Vision cast a tuahtu ding he ho set dah si awk si vaya ti hi kan i laklawh ngai. Manuia kan Khrihfabu ah kan senior pastor nih vision a tuah lai, kan zulh lai kan ti lai maw? Senior pastor group nih an tuah lai kan ti lai maw? Kan Khrihfabu pastor hruainak an kal tuk lo, bu upa hruainak an kal deuh si ko. Kan ceih lul ban lai, vision kan ser lai tin maw kan kal lai tin dah ti hi ka laklawh ngai te. Mah hrawng cu na ka halmi hi kan kan leh hnu ah cun mah hi pakhat le pakhat hi boxing i thok thong dawh kan si. A bikin pastor le le upa pawl kha mai bialnak i a ṭha taktak kha si. A vision kan ti tikah hin zeidah um ti lai kan ti ahcun Khrihfabu silole bu pakhat khat organization ai thok ning hoih he zong khan van zoh chih hau. A cheukhat organization cu kan thok tikah minung pali panga kan ra ti cu pakhat lawng nih thok lo. An ra ti mah hi tuah usih law, mah hi kan miphun hrangah maw kan Khrihfabu mah hi ti usih aw tiah khan an ra ti, bia an i ruah i a chuak. Sihmanhsehlaw rat ṭinak zongah khan ṭha tein kan hlat ahcun a hruaitu pakhat a rak um. Influence a tuah kho deuh tu nih khan kha van ra ni ku ah bia ruah ni ku si ti a titu hi initiator kan ti la cu a hram a van thok piaktu, bia ruah dingah a van sawmtu hi a um tawn lengmang. Cu tikah cu bantuk context si ahcun vision hi pakhat lawng sin a ra lo i pali panga cu bantuk hruaitu hna i van ruah i khuakhan lairelnak thlacamnak discussion tuahnak makha chungin a chuak tiah khan ti khawh kha a si. Mah cu pahnihnak a cheukhat Khrihfabu ahcun Khrihfabu an dirh tikah pastor an van auh tikah pastor nih rak kan hruai seh an ti tikah pastor pa hi cu bantuk vision Khrihfabu khoika dah kan kal lai tiah khua a ruattu a chuahpitu kha si. A bikin Baptist Khrihfabu ahcun pastor nih kan chuahpi ko zongah khan kha hitin dawh si cu tiah mipi sinah dawkaw confirmation kan lak peng hi aw. Mipi nih nan duh lo ahcun a khai tiah kan ruah ṭhan lengmang mi si ko cu. Le cu tikah khan pastor nih kan chuahpi ko hmanh ah mipi nih a ṭha ko timi hi a la tawnmi kan si i mah hi cu single pastor hmanh ah khan congregational level kha a vai tel lengmang timi kha van chim ta ka duh. Ma cu kanmah bantuk Khrihfabu ah pastor pariat ngeimi atu ah hin vision zeidah kan chuahpi lai tiah kan ruah ding vision statement hi chuahpi usih tiah kan tuah ko ahcun atu ahcun pakhat lawngpi van chuahpi ah le hawile hi hmai khah lo hi um kho ngaimi si. Cu tikah khan kan pastor le pariat cu an ṭhu ṭi lai, an rel ṭi lai, discussion an tuah lai. Cu ah khan bianabia kan senior pastor hna kha um ahcun a taktak ahcun a kal dan ahcun cu bantuk hi senior pastor hna nih hin kha hitihin timi kha an chuahpi tawn timi kha vawleicung ṭhithruainak ahcun tampi kan hmuh khawhmi cu a si. Cu ruangah cun hi Khrihfabu ah lebang ahcun pakhatnak tam pastor kan neih ruangah a bu nih ruahmi tinhmi kha kan chuahpi dingmi kha a si timi kha van chim ta ka duh. Le atu nai ah pahnihnak na van ka chimmi kha hnu deuh ah kan leh te la. Zeiruangah dah ti kan nih cu Khrihfa upa nih dawkaw kan hruai deuh cu na timi kha mah khakha a si cu. Kan nih Chin Khrihfabu atu i nihin Chin Khrihfabu tonmi timi ah khan mah khakha issue pakhat kha si. Cu tikah kan hal dingmi cu si ahcun upa nih maw vision kan chuah ne la ti zong kha dah um cu. Zeiruang ti ahcun pastor nih kan chuahmi kha na kan thahpiak i kan duh lo nan ti si ahcun mah kha phu nih a um dingmi kha kan si ai. Cu tikah cu Khrihfa upa nih maw kan chuahter lai timi kha kan ruah hau. Cu kan ruah tikah thil pahnih kan ruah chih lai. A si ahcun Khrihfa upa hi Khrihfabu chungah a dirhmun taktak hi zeiset dah a si timi kha Bible kan rel ta hau. Le tuchun ah kan rel te lai. Kan rel lai cu dirhmun kan van zoh lai i cu dirhmun nih khan a si ko cu ta Khrihfa upa pei Khrihfabu ah hin hruaitu an si ko cu an ti si ahcun aw si ahcun anmah hna hi maw vision chuahpitu mission chuahpitu an si lai timi te kha maka ruah de ding a si le makha te kha cu session pahnihnak maw pathumnak hrawng ah khan biatak tein kan chim te lai i cu tikah biahalnak zong tam deuh kan nei te hnga. Ma cun i alnak zong um te lai. Zeihmanh nan thinphang hlah u. Kan kan senior pastor pa um ko i a kan ṭhen peng ko la. Amah tu ka khat lei ah ṭan lo kha a biapi ngai. Okay, a um ti rua lo ti a si ahcun minute panga okay oh pakhat pahnih um rih ti okay man man chim rih ko seh kha. Sia ka lawm. A dawtnak i na kan chimhmi hruaitu cu hruai khawhnak ability, skill a ngeimi a si lai. I na von mention mi ah khan Khrihfa biaknak cun spiritual a si lai ti kha si i spiritual leader spiritual leader. I mipi nih hin leader pawl hi zeitluk skill maw ability hruai khawhnak an ngei timi tahfung leader ah hin zeitindah kan ṭhen khawh hna lai timi kha leader cu an tampi ngai cang i mah kha mipi dirhmun in zeitindah criteria kan tuah khawh lai timi kha question si. Spiritual leadership maw? Si. Okay, spiritual leadership ahcun all tein kan van leh la mu caan um lo tikah khan character hi first issue si hnga. Le zeitluk in dah a kan hruaitu pawl i an nun ziaza hi Khrih nun ziaza he an i lawh timi cungah hin biatak te spiritual leadership nih cun an kal ding. Pahnihnak ah cun servant leadership style timi Jesuh Khrih nih sal sinak in hruainak kan ti tawnmi kha cu bantuk leadership style hna a hruai khomi an si maw ti zong kha kan ruah hau. Le cu pahnih hi a bik in spiritual leadership ahcun zohmi cu a si ko. Kan pakhat siseh law. Van dir ko law microphone van put ko la. Paul nih Timote ca Timote cakuat pakhatnak a van kuatmi ah khan Timote kuat khat a ngan pathum a hme a hme hleiruknak kha kan biaknak phung chung i aa thupmi biathli hi zeitluk in dah a ngan ti kha ahohmanh nih an al kho lo. Cu ai thupmi kha cu ai thupmi kha hngalh khawhnak ca ding i vision neih hi kan zumhnak a si maw? Kan zumhnak Khrihfa i kan zumhnak ziam hi ai thupmi hi zeitindah ai thup ning hihi a phuang khotu, chim khotu, hruaitu, leader kan um cang maw? Hi ai thupmi hi zei bantuk ai thupmi biathli dah si kan Khrihfabu chungah zumhnak mah kha theih ka duh. Ka lawm. Lawm. Mah hi cu vei lo Paul cawnpiaknak si le Saya Peter nih an leh te la. A vei lo ti na van halmi kha ṭha ngai. Na van pehtonh zong hi na van thiam ve. Pehtonh lo dingmi hi do na van peh cu. Hleiruknak dak te ko. Le mai hleiruknak te hi theih ding ah hin hleilinak te kan rel hau. Le Bible ca kan rel tikah hin context timi kan chimmi kha a biapi tuk. Bible cacang khat te lak i nan hrilhfiah ahcun nan i palh ni hi a tam la. Cu ruangah cun immediate context tiah khan Mirang nih an ti i Bible caang khan na rel tikah a cunglei caang te a tanglei caang te hi na rel chih la ti si. Mah kha nai fian lo ahcun a paragraph in na rel la ti si. Mah kha paragraph nai fian lo ahcun chapter a dal ding na rel lai. A dal nai fiang lo ahcun dal a hmai le dal hnulei na rel chih lai. Cu nai fiang lo ahcun cauk ning pin na rel lai. Mah kha kha Bible study tuah dan si. Cu tikah na van rel tikah zeidah na hmuh? Paul nih khan ah nan sinah rat ding hi vei lo ka van ra dengmang cang tiah ruahchannak ka ngei ee ti. Sihmanhsehlaw mah hi vialte hi ka van ṭialmi cu ti nan sin ka ratnak kai timhmi hi ti ka tlai sual ahcun ti zeinah ti ti ahcun zeitindah Pathian innchungkhur khar ah nan ṭhutto ning nan thiam nakhnga tiah ka van ṭial hnawhchanmi cu a si ee ti. Cun a van chim rihmi cu a si ti cucu a nungmi Pathian i Khrihfabu si biatak i pillar a si. Pillar cu zeidah a si kha suktungpi suttungpi a si ee ti. Mah cu hika hin atu nai na chim i the mystery of godliness timi kha atu nai na chim ai thupmi na timi cu. Mai zeidah si ti ahcun zeidang si lo. Van rel law zeidah ai thupmi si ti ahcun he was manifested in the flesh ti si cu. Khrih kha Pathian a si ko na tein minung sinak ai lakmi kha mah kha ai thupmi a rak si. Minung sinak a rak langh rak lak hlan ah khan mah kha kan rak thei bal lo cu. Cucu Thiang Thlarau le vanmi hna nih miphun sinah an van phuang tikah cun timi kha mah kha chimmi cu si. Le cu ruangah ai thupmi timi kha ai thup taktak ti an ruat la lo. Zeidah ai thupmi si ti ahcun Khrih kha minung sinak hi titsa pum a rak lakmi kha kan hrang ahcun mystery si. Theology ah har cemmi pakhat cu makha si cu. Zeitindah hi Khrih mi pakhat ah Pathian sinak le titsa minung sinak pahnih a um khawh hnga timi kan tuak ahcun hruh khawh a si. Curuah cun Bible ah a hman tawnmi cu mystery tiah a hman tawn. Makha zawn te kha context kan rel ahcun fiang tein hmuh khawh si. Curuah cun na ruahmi bantuk khan a rak thup taktakmi si lo. Khrih nih a van langhnak tu kha aw mah hi pei ai thupmi a rak si hi atu cu a van lang cang timi langhter duhmi kha a si timi kha van chim ta tu nan cungah kan lawm tu cu rawi caan si i kan pastor pa ka caan kan van pek ṭhan lai.